Assalamualaikum. Halo semua, jumpa lagi di channel Salsabila Official. Di video kali ini aku akan berbagi resep minuman herbal yang ampuh untuk meredakan batuk gatal dan berdahak. Resep ini aku dapatkan turun-temurun dari keluarga aku. Untuk bahan-bahannya ada madu 1 saset dan juga jeruk nipis 1 buah, atau bisa juga diganti dengan lemon. Untuk cara membuatnya, pertama-tama kita iris-iris tipis dahulu jeruk nipisnya untuk memudahkan mengambil airnya. Seperti ini ya, atau teman-teman juga bisa menggunakan alat perasan jeruk nipis. Lalu lanjut beri madu 1 saset. Kemudian diaduk-aduk sampai tercampur rata. Dan minuman herbal ini siap diminum. Dan kebetulan anakku yang kecil ini sedang mengalami batuk berdahak. Untuk anak-anak bisa diberikan 1-2 sendok teh. Untuk orang dewasa bisa diminum semuanya ya. Diminum 2-3 kali sehari sesudah makan. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dan juga tekan tanda lonceng untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum.